سهل ويسر لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله ونفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل قد شرب خمرا. قال: اضربوه. قال أبو هريرة: فمنا الضارب بيده والضارب بنعله والضارب بثوبه. فلما انصرف قال بعض القوم: أخزاك الله. قال: لا تقولوا هكذا، لا تعينوا عليه الشيطان. Цебесеб дарсалъул ахирисеб хӀадис. ГӀалайгьиссалату вассалам гьесухъе вачун вачӀанила гӀаракъи гьекъарав чи. Цинги гӀаракъи гьекъон мухӀканлъун лъараб мехалдалъ, гӀалайгьиссалату вассаламас абунила гъозда асхӀабзабазда: «اضربوه», гьесда хӀад кьабин абун. Абу Гьурайратица бицунеб буго, гьанже нижеда гьоркьосан вукӀанила гъосда гьадинан хъат кьабулев, цояс хъат кьабулев вукӀанила, والضارب بنعله, цинги хьит кьабулев вукӀанила, хьит кьабулев вукӀанила гъосда цояв, والضارب بثوبه, жиндирго цинги гверде букӀаниги, щиб букӀаниги, тӀагъур букӀаниги, цинги ретӀелалдалъун гъосда кьабулев вукӀанила. Цинги, فلما انصرف قال بعض القوم, гьанже гъобги кьабун, тагӀзир, гъосе хӀад гъосдаги кьабун гъов араб мехалдалъ, цо-цо асхӀабзабаца абунила, асхӀабзабазда гьоркьоб цояц абунила: «أخزاك الله». Аллагьас мун гӀодовегӀан гьавегин абунила гъов гӀаракъи гьекъарасда. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абунила: «لا تقولوا هكذا», нужеца гьеб рагӀи гьесда абугейила, «لا تعينوا عليه الشيطان», нужеца гьесие цинги кумекалъе, квербакъиялъе шайтӀан тӀаде тӀамугейила. ХӀадисалъул магӀна бугоха гьадинаб. Гьанже нилъер лъала шаргӀалда жаниб гӀаракъи цинги гьекъарав чиясе 40 тӀил кьабула гъосда. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, 40 тӀил 80 тӀилалде бахине гьабула, гьев лъилалиго пуланав чиясул вас вугин абун, гаргадан гӀаскӀур рукӀарал кӀалъараб мехалдалъ. Гъосда 40 тӀил кьабулеб букӀун, гьанже абула гъов гӀаскӀур рукӀарас гьев чийила, дов пуланав чиясул вас вугила. Бечедав чиясул яги авторитетасул, цо кӀудияв чиясул, хъулухъчиясулха, жакъа нилъер абулеб гӀадин. Цинги гьанже гьедин батани гьесда 80 тӀил кьабин абула гъос. 40 кьабун гӀолеб букӀараб жо 80 кьабун. Щай гъо кьабизабураб? Щай гурелъул, гъодинаб хӀадалда Аллагьасе кьезе кколеб хӀадалда тӀад кӀалъаялъе гӀоло. Хадур-хадурккун цогидал гъодин кӀалъачӀого рукӀине, гъоз абураб жо абудухъе шаргӀалда рекъон бихьизабизе. Гьанже гьеб 40 тӀил буго гьекъарав чияс бихьизабун. Гьанже гьекъон кинха букӀун, гьекъодухъун вугин абун гъосда тӀил кьабизе бегьуларо, яги гъосдаса махӀ чӀван бугонаниги, гьеб мехалдалъги гъосда кьабула. Яги цинги нугӀлъи гьабунани гъосе, гьав чи гьекъон вуго, гъосухъ тӀаде балагьун, мехтун, цинги жинда гъоб абураб жо бичӀчӀичӀого, гӀадамаз зарал гьабун, вилълъун мехалда вегьнухъ терун, гьагъадинал гӀаламатал гъосдасан загьирлъанани, гьеб гьав чиясда 40 тӀил кьабула. Гьедин гьеб кьабураб мехалъ 40 тӀилин абураб жо, тӀил букӀаниги, цогидаб хьит букӀан, щиб бугониги гъосда бихьизабун гьаб кьабизе. Гьаб кьабун хадуса асхӀабзабаца абун буго, Аллагьас гӀодовегӀан гьавегилаха мунин абун гъов чиясда. Гьанже гъодинан гъов чияс асхӀабзабаз абураб мехалдалъ, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, нужеца гьеб рагӀи гьесда абугила. Щай гъо абугин абураб? Щай гурелъул, мун гӀодовегӀан гьавегин абураб рагӀиялъ, гъов чиясул ццинги вахун, цӀидасан гӀаракъ гьекъеялде тӀамизе рес буго. Гьедин батани нужее квешезеги дица гьекъела, бокьун гьекъезеги буго. КӀолеб батани гьанже дун нужеца чӀезе вехин абизе рес буго гъос. Валла, тӀокӀ гьекъоги динал, гьеб жо гьудул лъикӀ гьечӀо, гьеб гьедин диб бокьичӀоха дуда гьеб тагӀзирги кьабизе, гьеб дуда хӀад кьабизина абунани аскӀор гьудул-гьалмагъзабаца. Гъоб нечезеги нечон, ос абизе буго, Аллагь, тӀокӀаб дица гьабиларин абизе ихтияр буго, гъосул абизе рес буго. А нилъеца гъодинал рагӀаби тӀаде абунани, гьанже гъосул ццин бахъуна, ццин бахъун ццин буго шайтӀаналъ буго жо, гьан шайтӀаналъ гъов толаро, цӀидасан гъобго жо гьекъезабичӀого. Гьалда релълъун букӀуна кинабго жоги. ГӀаракъи, не только гӀаракъиха. Бокьараб квешлъи, Аллагьас хӀарам гьабураб жо, цо чияс гьабун бугин рагӀанани, гьагъав чиясда гьагъаб жо бадибчӀвай гьабизе бегьуларо. Мун гьадинав, мун додинав, мун гӀодовегӀанав. Цо рукӀунарищ абулел рагӀабиха. Гьел жал абизе лъикӀал рукӀунаро. КигӀан квешав гъов гьекъолдухъ ватаниги, алкачин гъосде абизе рекъараб букӀунаро. Щай? Вугоха дун гьадинав чи, алкач вугоха ин абун, дун гьадинав чи вугоха, Аллагьас дун гьадин вижун вугин абун, байби гъос гьекъезе, гьаб гӀаракъи теялде гъов вачунаро. Наоборот, гъоб гӀаракъи гьекъеялда тӀадчӀей гьабиялде рачуна гъол. Нилъ сабаблъун лъугьине бегьуларо, нилъеца тӀамизе бегьуларо, нилъеца гьабизе бегьуларо кумек шайтӀаналъе, шайтӀаналъ дов чи къосиналдеги вачуна, къосиналдеги чӀезеги гьавулев вугунани. Гьалда бокьараб батӀалъи гьечӀо, бокьарав чи щиб жо гӀунгутӀи кканиги, гьагъаб жо тӀокӀаб гьабуге, дир вас, гьеб жо. ТӀокӀ гьеб жо гьабизе рекъараб гьечӀо, дуда рекъонги гьечӀо, гьеб жо гьабунани гьелъул заралги букӀунина, берцинго абизе ккола гъосда. ГӀодовгӀан гьавун, гъов вихьараб мехалъ упрекать гьавун, гъов вихьараб мехалъ махсараде ккун, гьав гьадинав, дов додин, нилъеца гӀайиб чӀвазе байбихьанани, гьадав чияс гьадаб гӀамал толаро. Гьанже цо чиясда абунани, мун хӀинцав чи вугин амуха. Ну, хӀалакарав чи чӀин, гӀодов чӀарав чи вугин амун. Гьанже дов кидаго гьагъадин вукӀине вуго. Я, вачӀа хех гьабун, хехго гьабен, амма ос абизе, жуго гьавго гьав вугила, жу адин гьечӀищила хайин абула ос. Гьагъаб гӀамал хисизин абуса ракӀалде кколар. Щай? Щайгурелъул гӀадамаца абун хусти мун адинав чи вугин абун. Гьедин гьедал бокьараб квешлъи ккарав чи вугунани, нилъеца гъов чиясде гӀайиб чӀвазе бегьуларо, гъоб жо гьабунин абун. Гьадусеб цӀияб дарс: باب قضاء حوائج المسلمين, бусурбабазул хӀажатал тӀураялъул хӀакъалъулъ бачӀараб жо. Цеда лъала нилъ руго цинги бусурбаби, бусурбаби гьоркьор рукӀун гӀемерал цоцаца тӀуралел гӀамалал. Цояс балеб мина букӀуна, цояс бухъулеб цинги ракь букӀуна, бекьулеб хур букӀуна, барччулеб жо къайи букӀуна, дуриан сапаралда ун меха битӀулеб аманат рукӀун цоцазухъе. Кинабго цо чиясухъа бажаруларелъул гьабизе. Нилъер цоцазехун, нилъ руго гьадинаб цоцазда рухьарал гӀадамал. Бусурбабиги рухьун руго, капурзабиги рухьун руго. ГӀадамал цоцал цоцазехун рухьарал гӀадамал руго. Гьанже гьагъас Аллагьасе гӀололъун гьагъаб хӀажат тӀубалеб бугунани, кириги, кири щвеялъул мурадалда гьагъадин гьагъав чи хьвадулев вугунани, гъосие бугеб лъикӀлъиялъулги баракаталъулги буго жакъа нилъеца бицун. Гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб, гьеб лъикӀлъи гьабин ан бачӀараб тӀоцебесеб аят буго, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وافعلوا الخير». وافعلوا, нужеца гьабе, الخير, лъикӀлъи. ЛъикӀлъин абураб жо буго кӀудияб рагӀи, гӀемераб магӀнаби жинда гъорлъе бачӀунеб. Щиб лъикӀлъи батаниги, бокьараб жо гьабе. Бокьараб жо гьабе. ЛъикӀлъи нужеца гьабе. Халкъалъе лъикӀлъи гьабе. Дуцаго дуйгоги лъикӀлъиги гьабе. Как бан, кӀал ккун, цинги зикру бачун, закагӀат бахъун, цинги мажгиталда игӀтикафалда чӀун, гӀелму тӀалаб гьабун, бокьараб лъикӀлъи буго гьеб. Дуйго лъикӀлъиги гьабе, гӀадамазеги лъикӀлъи гьабе. Ибну ГӀаббасица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьеб лъикӀлъи гьабейин абураб жоялъул магӀна: صلة الأرحام, гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьен гьабейин абураб магӀнаги кколила. Гьединго ومكارم الأخلاق, лъикӀаб гӀамал-тӀабигӀат, гьелда хьвадин абураб магӀнаги кколила. Ай, нуж рукӀа лъикӀаллъун, нужеегоги лъикӀал, гӀадамазеги лъикӀаллъун рукӀа. ГӀагарлъиялда гьоркьоб бухьенги гьабе, гъибат-бугьтаналги гьаруге, цинги зина-хатӀаги гьабуге, бикъа-хъамун гӀадамазе заралаги гьаруге, нужеца лъикӀлъи гьабе. Гьеб жо буго амру. Ла, хадуб Аллагьас абулеб буго, щай гъоб лъикӀлъи гьабизе кколеб? لعلكم تفلحون. Нужеца гьеб лъикӀлъи гьабейила, нуж талихӀаллъун лъугьиналде нужер хьулги лъейила. Ай, ахираталда, цинги дуниялда лъикӀаллъун рохел бугелъулги, ахираталда лъикӀаб кири щолеллъунги нуж рукӀине, нужер тӀадегӀан даража-макъамалги щвеялде хьулги лъун, нужеца кӀванагӀан лъикӀлъи гьабе. Щай Аллагьас алжан бижун бугеб? Щай Аллагьас жужахӀ бижун бугеб? Щайгурелъул нилъ руго лъикӀлъи бокьулел хьулал, лъикӀаб жо, нилъее бокьулеб жо, рохелалдехун хьул лъурал, квешаб жоялдасан хӀинкъулел гӀадамал руго нилъ. Кинавго чиясда кӀоларо цохӀо Аллагьасе гӀололъун хӀарамаб жо тезе. Цоясда кӀола, цогидасда кӀоларо. Гьанже гьав кӀоларо чиясе амуго дуба жужахӀалъул цӀа буго дуе. Дулдаса хӀинкъунги тола гъосго. ЛъикӀлъи гьабизеги бажаричӀого букӀине рес букӀун чиясухъа, Аллагьасе гӀололъун. Гъос абула, гьабуго дул лъикӀлъи гьабе, дуца гьадин гӀамал гьабе. Щай, дуе алжан кьола, алжан бугоха дуе. Ахираталда мун вукӀун алжан буго. Доб алжаналда вукӀине гӀаги. Бегьула лъикӀлъи гьабизе. Ну, бищун лъикӀаб жо буго чиясул, бищун тӀадегӀанаб гӀибадат буго чиясул, щибниги алжан щвеялъе гӀологи гуреб, жужахӀалдасан цӀуниялъе гӀологи гуреб, Аллагьасе мутӀигӀлъун, Аллагьасул амруялде нахъги вилълъун, Аллагьас гьабен абураб жо гьабун, тен абураб жо тун, Аллагьасе лагълъи хӀисабалда гьединал мун мутӀигӀав вукӀин. Гьеб буго бищун тӀадегӀан даража гӀибадаталъул. Но гьединал кинав чияс гӀадамал цо рижун гьечӀелъул. Цо чи гьагъадин вукӀуна, цоги чияс доб алжан лъикӀлъи гьабизе, масала, чӀун вуго рокъов жан гӀогъов, щихӀимниги жо гьабичӀого, балагьулго телевизоралъухъ, бицун буго хабар кӀалдуго, вуго, дова гьанихун кеп гӀоркьалда вуго гъов. Гьагъав гӀодов чӀараб бакӀалда ракӀалде бачӀана гъосда. Валлагь, дица цо как бан лъикӀ, алжанги ракӀалде бачӀана, алжан жаруши нигӀмат ракӀалде рачӀана. ЖужахӀ ракӀалде щвана гъова, жужахӀ жан бугищин гӀазабги ракӀалде щвана. Гьагъаб бакӀалда жан гьагъав чиясул хӀал хисичӀого рес букӀунаро. Доб ракӀалде щвараб меха байбихьана лъикӀлъи гьабизе, алжан ракӀалде щвараб меха. Щай дова алжаналда вукӀине бокьун. ЖужахӀ ракӀалде щвараб меха, жужахӀалдаса хӀинкъун, гъова вукӀине бокьичӀого, квешлъиги тана гъос. Гьебги буго лъикӀаб жо. Гьединан нилъер хьул лъезабизе, лъикӀлъиялде хьулги лъезабизе, бицана нилъеда алжан, алжан жаниб нигӀматал. Добги бицинчӀого жахӀалго гӀеллеккун, Аллагьги чӀун, щибниги бицинчӀого, лъикӀлъи гьабурасе гьадигӀан кири бугни абичӀого алжанде ретӀизе кӀол букӀан Аллагьасда. Доб жужахӀалъул хӀакъалъулъги бицинчӀого, цинги жужахӀалъ жаниб бугеб гӀакъубаги бицинчӀого, жахӀалго гӀадамалги тун, гъоб квешлъи гьабуращинав чи жужахӀалде рехизеги кӀола Аллагьу гӀазза ва жалласда. Но Аллагь гӀадилав вуго, Аллагь хӀакимав вуго, Аллагь сабур вуго. Щайгурелъул гӀадамаца абиларищ, БетӀергьан Аллагь, дуца дида алжанги бицун букӀараб анани, алжан жарушин нигӀматазул, щибаб жолъул, кириялъул, кириги дида лъалеб букӀаран, дица цӀикӀкӀун гӀибадатги гьабун, гьадал гӀадамал ругеб бакӀалде гӀаги дунги ина, дунги вахинаан, дунги щвелаан, БетӀергьан Аллагь, дуца бицинчӀоха дидайин абизе букӀана гъулагъас, доб лъикӀлъиялъул кири бихьараб меха, доб кири жиндиги щолеб гьечӀеб лъараб мехалдалъ, дицаги гьабилаан доб лъикӀлъийин абизе букӀана гъос. Гьедин гъоб жужахӀги, БетӀергьан, дун ан жужахӀалде ккелароан, дуца дида жужахӀги бицун букӀараанани, жужахӀ жаниб букӀун гӀакъубаги дида бицун букӀараанани, дица телаан гури мунагьилан абизеги рес буго гъулагъас. Щайгурелъул дуре щвараб мехалдалъ, ахираталда кинабго жо бихьараб мехалъ дуба кигӀан дагьаб гьитӀинаб кириялъулги, гӀибадаталъул кириялде хӀажатлъизе вуго дова дов. Ла илагьа иллаллагьин абураб гьагъаб рагӀиялъул кири вац вачӀаниги вацасе кьезе бокьулеб гьечӀо вацасе. Эмен вачӀаниги кьезе бокьулеб гьечӀо. Инсудаса вас лъутулев, васасаса эмен лъутулев. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Вац вацазасан, эбел лъималазасан, чӀужу росасасан, рос чӀужуялдасан гьагъадина лъутулел руго дол. Щай лъутулел ругел? Щайгурелъул гъоз лъикӀлъиялде дол ахӀичӀеб мехалдалъ, валлагь, БетӀергьан Аллагь, гьез нижги лъикӀлъиялде ахӀичӀун абун духъа гъоб хӀисаб-суал гьабизе рачӀунха. Дур кираби рос рачӀунел рукӀун. Гъоллъан лъутулев вукӀуна. Яги жодор мунагьал дутӀи рехизе къваригӀун. Гьединаб буго доб. Гьединлъидал щивав чи жинди-жиндиргун ургъел дукӀунар дов ахираталда. Гьединлъидал нилъеца кӀванагӀан гьабизе ккола лъикӀлъи, цинги лъикӀлъи щвеялде лъикӀаллъун нилъго рахъиналъул, лъикӀаллъун нилъго лъугьиналъул мурадалда. عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибн ГӀумарадасан бицараб хӀадисалда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «المسلم أخو المسلم». Аб цебехунги бицун букӀана хӀадис, имам Нававияс гӀемер-гӀемераб цо хӀадис чамалго батӀи-батӀияб темабалда гъорлъ кколеб къагӀида букӀун гъоб. Гьелъ имаха гъоб гӀадамазе пайда букӀине, цӀикӀкӀун хайир гъузе щвеялъе, гьединго цого хӀадис бакӀ-бакӀалда рехсезе, рехсола цо-цо имамзабаца. Цо нух рехсон течӀого. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бусурбанчи бусурманчиясул вац вуго. Бусурбанчи бусурманчиясул вац вуго. Бусурманчи щив чи кколев? «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьедин абурав чи. Шагьада битӀарав чи. «لا إله إلا الله محمد رسول الله» абурав чи ккола бусурманчи. Гьеб абураб тӀасна гьагъав чи дур бусурманчи вуго, дур вац вуго гьагъав чи. «المسلم أخو المسلم». Бусурманчи бусурманчиясул вац вуго. Щибха гьанже гъусе гьабизе кколеб, гъусе гьабизе бегьулареб жо? «لا يظلمه». Гьесда зулму гьабиларила. Вацлъи дуго, вацас вацас кин зулму гьабулеб? Кин дуда кӀолеб дурго тӀул бикьарав вац, эбел-эменги цадахъал цо минал жан гӀурал, цо эбелалъул, цинги гъорлъ квин гьабураб цо стол нахъеги рукӀарал гьагъав вацасе кинаб дуда зарал гьабизе кӀолеб? Гьагъаб буго дур вац, эбелалъухъе вижарав вац вуго гъов. Амма гьав вацав диналъул вуго, диналъул вац вуго, Аллагьас вацлъи рагӀизабурав. Исламалъул вац вуго гьав. Гьасиего зарал гьабизе бегьулареб гӀадин, дур тӀул бикьарав вацасе, гьавав исламалъул диналъул вацасеги зарал гьабизе бегьуларо. «لا يظلمه», гьесда зулму гьабиларин. «ولا يسلمه». Гьев зарал бугеб жоялдеги ккезе гьавиларо. Мисалалъе, жанив тӀамизе вачун, кьабизе ккун, къварилъи гьабизе тӀамун, гъулъе кумек гьабун, дов дува вахчун вугин, гьанив вахчун вугин, аб дуза хадув чи витӀун, витӀи, гӀемераб букӀун гьаб жолъ магӀна. Гьежалги гьариларо. Жакъа нилъеца гьарулел гьечӀищха гьежал? Руго гури. Зулму гьабулеб буго нилъеца цоцаца цоцазда тӀаде. Аллагьас цогидаб хӀадис къудсиялдаги абулебги букӀун: «يا عبادي, ле, дир лагъзал, إني حرمت الظلم على نفسي, дица гьеб зулму гьаби хӀарам гьабун буго дитӀего. Ай, дица лъитӀани зулму гьабизе гьечӀо. فلا تظالموا». Гьанже дица лъитӀани нужеда зулму гьабизе гьечӀо. Нужецаги цоцаца цоцазда зулму гьаби нужеца гьаруге. Метер къиямас къоялъ Аллагьас абулеб буго, Къуръанда буго: «لا ظلم اليوم». Жакъа кинаб гӀаги зулму букӀин гьечӀо. Алжанаде аравги Аллагьасул цӀобалдалъун алжанаде арав вукӀин вуго, жужахӀалде ккаравги Аллагьасул гӀадлуялъун жужахӀалде ккарав вуго. МустахӀикъав вукӀун жужахӀалде ккезе. Щибниги жо гьабичӀеб жо, цо жо нилъеде тӀаде лъезе гьечӀо Аллагьас. Кинабго нугӀлъиялдалъун букӀин буго. Аллагьасул жиндирго гӀелмуялдалъун нилъ я алжанаде ритӀизе гьечӀо, я жужахӀалде нилъ ритӀизе гьечӀо. Алжанаде ритӀизе кканиги нилъехъ кагъат букӀине ккола алжанаде унеб. Разрешение букӀине ккола гъоб. Кваранаб кьезе ккола кагъат. Гьаб кваранаб кагъат кьечӀого дуе алжанадаги мун Аллагьас вачунаро. ЖужахӀалде ине кканиги, гьагъабги букӀине ккола разрешение. Гъобеги кьолеб кагъат букӀине ккола бихьулеб. Гъоб ун квегӀаб рахъалъан яги мугъзада нахъалъан. Мугъзада нахъасан. ГьечӀого, валла, дида лъалаха Аллагьасда нилъеца гьабурабги гьабизе бугебги кинабго жо лъалеб бугелъул, кинабго жиндирго лъаялда рекъон нилъее гӀазаб-гӀакъуба Аллагьас гьабуларо. Нилъго тӀамула тӀоцере нугӀлъи гьабизе. Нилъеца инкар гьабуна, нилъер лага тӀамула нугӀлъи гьабизе. Гъолъ нугӀлъи гьабула. Хадуб нилъеца гьабураб гъоб ракь, дуца киб бакӀалда гьабураб? Пуланаб бакӀалда гьабуна гъоб мунагь, гьадаб мунагь гьабураб ракь тӀамул кӀалъазе гьикъула гъолда, гьаб пуланаб къо, гьаб пулан чияс гьабунищ дуда тӀад зина? ТӀамула, гъолъ нугӀлъи гьабула, гьаб нилъер тӀад бугебщин ретӀелалъ гьабула, кинабниги жоялъ гьабула. Гьаб как ахӀулев чи, гьаб гьаракь, как ахӀулев чияс гьаракь киб щвананиги, гьаб гьаракь щварабщинаб жоялъ нугӀлъи гьабизе метер къиямас къоялъ гьадав чи муъминчиги вугин, гьадав чи лъикӀлъиялде ахӀулев чи вугин абун. Гьелъ имамлъиялдасан будулъи хирияб буго. Имамлъиялдасан будунлъи хирияб буго. Ани имамасе нугӀлъи буж букӀунар щихӀимниги. Гъусахъа бахъун гурунани, гъусе лъикӀлъи буж букӀунар щихӀимниги. Щайгун гъов жо ответственный. Ответ кьез гъов вуго, жаваб чи вуго. Гъос кьез ккола киназего жаваб. Будунасда жаваб щиб бугеб? ЦохӀо какалъул жаваб буго гъосда, жиндир заман щвана как гъос ахӀанани, метер къиямасеб къоялъ, гьадаб хасго гьанжа микрофон кӀудияб бугунани, рикӀкӀаде щолеб гъоб гьаракь. МугӀрузе, щобазе, гьал минабазе, гьанир руго гӀадамал киналго, хӀайван батӀалъи гьечӀо. Щиб жоялде гьаб ахӀулеб как рагӀананиги, гьагъаб ахӀараб какалъул гьаракь рагӀарщинаб жоялъ нугӀлъи гьабизе буго, дица нугӀлъи гьабула гьев чияс, гьев чи вуго лъикӀлъиялда гӀадамал ахӀулел рукӀарав чи. ХӀайя гӀалас-салагь, какалда гӀадамал ахӀулел рукӀарал. ХӀайя гӀалал фалахӀ, талихӀалда гӀадамал ахӀулел рукӀарал. Хадуб гъутӀасе цебе гъос щиб абулеб? Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Цинги, ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагьин ахӀула. Аллагьги цо гьавула, аварагас разилъи хъавула. Гьеб жо буго бусурманлъи. Гьев чи бусурман чи вугина абун, нугӀлъи гьабула гьаб кинабго жоялъ. ЛъикӀлъиялда ахӀулел рукӀан абун нугӀлъи гьабула. Гьедин гьедал кисеб хирияб бугин абунани, жибго цохӀо имамлъиги, жибго цохӀо будунлъиги, будунлъи хирияб буго. Амма имамлъиги будунлъиги цадахъ гьабулеб бугунани, гъоб кӀиябго цадахъ гьабулеб буго. Ну, цо чияс абулеб буго, дица имамлъиги гьабила, дица будунлъиги гьабила, гьеб хирияб буго. Амма жибго жинтӀаго бугунани, будунлъи хирияб буго. Будунзаби метер къиямасеб къоялъ халкъ махӀшаралде гӀадамал рахъараб мехалдалъ, гӀадамал рукӀине цо уровеналъул гӀадамал. Амма будунзаби рукӀине руго габур халатал. Гьада кинабниги халкъалда габур халатал щинав чи метер къиямасеб къоялъ махӀшаралде рахъараб гьел чагӀи руго будунзаби. Гьале гьадин Аллагьас тӀадегӀан тӀокӀ гьаруй руго гъол. Гьебго щиб нугӀлъи гьабулеб буго? Имамасе щиб нугӀлъи гьабулеб? Имамас цинги гъосин нугӀлъи гьабулеб жо гӀемер букӀунаро, цинги гъос жаваб кьезе кколеб жо букӀунаро. Гьедин гъосда тӀад гӀемераб ответственность букӀуна. Мажгиталда рачӀаразулги, мажгит баялъулги, биххиялъулги, жаниб лъикӀлъи букӀинги, лъикӀлъи букӀунгутӀиги, гӀадамазул рачӀен, рачӀунгутӀи, кинабниги жо бараб буго гъосда. Гъоб щай, гъоб жиндир гьабизе кколеб жо гъос гьабичӀунани, гъосе букӀун буго хӀисаб-суал. Амма будунас жиндир иш тӀубалеб бугелъул, гъосул иш буго жиндир заман щвараб как ахӀи. Гьеле гъосул иш. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам хадуб абулеб буго: «Ман кана фи хӀажати ахи», щив вугонаниги диналъул вацасе кумек жинца гьабулев, хӀажат тӀубалев. ВачӀа дихъе цо дир жо бухъулеб буго, цо хур бекьулеб буго, кумекалъ вачӀин абуна, шифер кколеб буго, цин мина балеб буго, цӀул бокьараб жо щиб батани, ахӀанани ахӀун кумек гьабулеб буго дуца гьагъав чиясе. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб: «Кана Аллагьу фи хӀажатигьи». Аллагьас гъосе кумек гьабулин абулеб гьечӀо Аллагьас, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Аллагь гьесул хӀажат тӀубалев вугилев, хӀажаталда жанив вугилев гьев. Масала, жакъа дица дирго хӀалтӀиги тун, дун унев вуго дур хӀалтӀи гьабизе. Цо къоялъги, кӀиго къоялъги, лъабго къоги гьабулеб буго жакъа дуе, метер довасе. Гьанже дирги бугелъул гьабизе кколеб хӀалтӀи гъоба рокъоб. Дирги буго балеб мина, дирги буго бухъизе хур, бекьизе хур, гӀемераб жо буго дирги. Гьагъаб дирабги тун, вачӀуна дун духъе. Дица дуе кумек гьабурагӀани, Аллагьасда бихьулеб буго дица гьабизе букӀин, дуба дир хӀалтӀиги бихьулеб Аллагьасда. Аллагьас дир хӀалтӀи гьабизеги тӀамула гӀадамал. Бокьани Аллагьас дие рес кьола, боцӀулалъун кьун гӀарацгун гьагъав чи дир хӀалтӀи гьабизе. Яги Аллагьас тӀамула гӀадамал, дица ахӀараб мехалда кумекалъе ритӀиги, ахӀичӀого жалго рачӀун, жодоцаги гьадин цоцазда абун, гьадин рачӀайин лъадуца кумек гьабейин абун ритӀунги, Аллагьас дирги мурадал тӀурала. Гьедин дидал гӀадамазе кумек гьабулев чияс ракӀалда ккезе бегьуларо, гьаб дирабги бугелъул тун, дун кидаго азе пустахъанти гьабулевщин вукӀинин абун. Бегьуларо. Ният бацӀцӀад гьабизе ккола. ГӀаданлъи лъаларев чияс батӀаго гӀемер хӀалтӀизе кколаро. Нилъеца гьабураб къимат гьечӀев чиясул. Къиматго гьабизе кколаго. Амма нилъеца ахӀараб бакӀалда гъол нилъеца къимат гьабичӀо толаро. Гьедин гьедал гьабги буго кӀудияб рохел нилъее, хасго нилъер магӀарулазе, бечед гӀадамал гьечӀелъул нилъер росабалъги, цогидаб бакӀалдаги. Киса-кин кинаниги росаби нилъер умумуца рана кумекалдалъун. Цониги балагь мина бачӀав чи хутӀанищ? ХутӀуларо щухӀуниги. Дуца кумек гьабун абун, мун гъве ун ам дур гьабичӀого хутӀа хӀалтӀилъ бал гьабалда гьабсагӀат нилъер бад бокьарав чи балагьанлъи гӀодор чӀун вуго гьале. РагӀулелги рукӀинаха хадуб ккун, рагӀар гӀадамацаги гьабиз бегьила пикру. Дуца дур гӀумруялда жаниб, дуца чиясе кумек гьабунин абун, дусе квер бакъун, дусул хӀажат тӀубанин абун, дур тӀубачӀого хутӀараб балагье рикӀкӀезо, щиб хутӀараб дур тӀубачӀого? ЯчинчӀого чӀужуйищ хутӀараб? БачӀого минайищ хутӀараб? БекьичӀого хурищ хутӀараб? БакӀаричӀого тӀорщелищ хутӀараб? Щиб жо дур нахъе хутӀараб? Цо къватӀо цеве кколев ватила, кӀияб къвалъ хӀадурги тӀубалаха. Гьедина гурищ тӀуба росабиго гӀадамаца ран вугел. Гьанже гьеб кумек гьаби дагьлъун буго, диналъул вацал. Кутаказда дагьлъун буго. Гъол цадахъ кумек гьабулеб гьечӀо. Цо чиясе кколеб буго хӀал. Гъуса лъалила гъоб, авасдаги лъала гъоб. ВачӀанани вачӀун гьечӀелъул. Гьедин гьедал нилъеда гӀаскӀов вачӀун, кумекалъе чи вачӀайин абураб заман гьеб буго гъусул вохизе кколеб жо, щайгурелъул Аллагьас гъусул хӀажат тӀубазе 100% жо буго. БичӀчӀана гури. Гьеб хӀажатги гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб цохӀо дуниялаб хӀажат гурила гъоб. Гъо динго букӀун динияб хӀажат. Динияб хӀажат бачӀуна дибирзабазде, будунзабазде, гӀалимзабазде, мугӀалимзабазде. Гъолги лъида кидаго къватӀир рукӀун чи, мадрасабазда рукӀун мугӀалимзаби, мажгиталда рукӀун дибирзаби. Гъо мажгиталда имамлъи гьабизе кканани, будунас будунлъиги гьабизе кканани, гъо мугӀалимзаби къватӀ, гъо мутагӀалимзаби цереги рукӀин ккани, гъусулги букӀун бугур балебги гьабулебги мина. Цониги мугӀалим балагье, цониги гӀалимчи балагье, жинца гӀелму малъу гӀелмуялда, жинца гӀелмуялъе Аллагьас гӀолъанаб гӀелмуялда живги лъугьарав, гьенивги жив чӀарав, гъусул гьабичӀого хутӀараб хӀалтӀи щибниги батуларе. Гъос гьабулеб буго гӀадамазе, Аллагьас гъусе гьабулеб буго. Дуниялияб букӀа кумак, динияб букӀа кумак. Гьеб дуца кумак диналъул бусурманчиясул хӀажат тӀубалеб буго. Ва абулеб гьечӀоха, динияб хӀажатищ бугеб, яги дуниялаб щиб, батӀалъи гьечӀо, кинаб букӀани щиб. Жеги кӀудияб букӀун гъаб дуниял, диналда хурхараб бугунани. Диналда хурхараб хӀажат бецӀизе кӀоларо. Дуца гӀелму малъина гьав чиясда, гъос дуда гӀелму малъуларо. Кинха малъил гъо дур мутагӀиллъида гъо кколев. Амма дуниялаб хӀажат дуца жакъа гьабуркъо метер дуйги гьабизе рес буго. Гъоб жиги цӀикӀкӀун Аллагьас хӀажат тӀубала динияб, Аллагьас гӀололъун гьабулеб хӀажат тӀубай бугунан бусурманчиясул. Ила кӀванагӀан хӀажат тӀубай, гьеб хӀажат тӀубалаго дуда лъай якъинго Аллагьас дур хӀажат тӀубазе буго. Аллагьас дур хӀажат тӀубала. Гьеб гӀадамазда бихьаравги буго, дидаго бихьаравги буго, дуца гьабуни дудаги бихьула, щакдаричӀого, умумузул кици буго, цинги бицун бичӀчӀичӀосайин амма бихьун бичӀчӀулин ам буго. Бицун бичӀчӀараб лъикӀаб буго гъоб, нилъеда бихьизегӀан нилъ чӀезе кколаро гъоб. Гьединаб букӀуна гьеб. Нужеца кӀварасе кумек гьабе, Аллагьас гӀололъун. Жибго цо дагьаб Аллагьасул рахъалъан испытание букӀине рес буго, хӀал бихьула, щибда гьас гьабулеб буго, сабур гьабулищ, гьабуларищ? Цинги дагьаб захӀмалъи бачӀараб мехалда, бакӀ лъарма хехамун гьир тӀаса нахъе рехизе бегьуларо хъван. Хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Ва ман фарража гӀан муслимин курбатан», щив чи вугунан жинца бусурбанчиясдасан къварилъи захӀмалъи тӀаса борхарав. Налъуде ккана цо чи. ВачӀана дуда гӀаскӀов, мисалалъе бачине. Валлагь, дида тӀад налъи ккун буго. Дир вас жанив кколев вуго. Дир вас унтун вуго, операция гьабизе кколеб буго. Яги цо пуланаб бакӀдиса мина босулеб буго. ЦӀакъ хӀажат буго дир къварумун цо гьадигӀанаб жо. Абуна дуда гъос. Гьадаб жо къварилъи гьадас тӀаде бачӀара. Гьадаб къварилъи дуца нахъе босана гъосдасан. Кьуна гъос абураб жо, бецӀана, кьуна, гьабуна кумек. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Фарражаллагьу гӀангьу бигьа курбатан мин кураби явмил къиямати». Къиямасеб къоялъ ругел ургъелги Аллагьу гӀазза ва жаллас гьагъав чиясда тӀаса босилила. Кинаб ургъел букӀун къиямасеб къоялъ? Ургъиясул мун, дур ургъел щиб букӀун къиямасеб къоялъ? ТӀоцебесеб буго дур ургъел, къиямасеб къоялъ щвелалде цебе бугеб дур рухӀ бахъиялъул ургъел буго дуй. Кинан Аллагьас дур рухӀ бахъилеб? Исламалдайищ бахъи ла илагьа иллаллагьин абун, яги кечӀ бакъанадищ бахъилеб, яги мех тунищ Аллагьас дур рухӀ бахъилеб, яги суждаялдищ дур рухӀ бахъилеб, кин рухӀ бахъилеб буго, дуда щиб лъалеб? Гьале гьагъаб тӀоцебе цӀура, кӀиабилеб, сираталъул кьодус кинан бахине бугеб? Цинги, ЖужахӀалда жаниб буго гӀакъуба-гӀазаб, гъулъу буго ургъи балагьи дуца. ХӀисаб-суал гьабулеб мехалъ духъе кагъат кинаб рахъалъе кьелеб, кваранаб рахъалъищ кьелеб, квегӀаб рахъалъищ кьелеб. Гьебги ургъел буго. Гьеле гьединал гӀемерал ургъаби рукӀуна. Дуниялалъул буго дагьаб ургъел, временный жо буго доб. А ахираталъул доб временный жо гьечӀо, доб абадияб буго доб. Абадияб ургъелалъ рукӀуна дова чи. Гьелъ Аллагьас цохӀо дуца дуниялда гьав бусурманчиясул хӀажат тӀубанани, гьагъас тӀадбу къварилъи нахъе босанани, Аллагьас метер къиямас къоялъ ругел къварилъалабиги дудасан нахъе росулел руго. Хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Ва ман сатара муслиман», щив чи вугин жинца бусурманчи вахчарав, гӀайибалдасан, къватӀив чӀвазавиялдасан, чи нечолеб жоялдасан, дуца бицинчӀого вахчан, дуда лъалеб жоялдасан вахчана дуца гъов. «Сатарагьу Аллагьу явмал къияма», Аллагьас гьев чи къиямас къоялъ вахчизе вугила. Аллагьас дур гӀайиба къватӀи чӀвазаризе гьечӀо. Дуе гьаб бусурманчиясул гӀайиба къватӀи чӀвазаризе бокьанагӀан, Аллагьас дурал гьадинаб цере лъезур халкъалда цебе. Дуцаго бицараб гьересиги, дуца гьабураб зинаги, дуца мун балагьараб дов чӀужугӀаданалъ хӀарам бералъ балагьараб добги, дуца махсарад ккурав гьавги, мунго дутӀ вуго маха. Амма гӀадамал цеве мун вали-шейх вуго. Ва дур баракат щвагин абун дуда квер рахъуйл вуго. Ва метер къиямас къоялъ гъол гӀадамазда цеве абила гьав нужеда хьвадухъе гуро гьав вуго, гьав вукӀана гьаладинав чи, дица вахчун вукӀана гьав, амма гьав дица вахчун, дица вахчи асе бокьичӀо. Дица вахчин абурал гьал гӀадамал ас къватӀи загьир гьавун, гьанже дицаги загьир гьавулев вуго гьав нужеда цеве. Гьале гьав чи вукӀана гьав. Гьаб ретӀел тӀаса бахъараб мехалъ лъала нилъер черхалда бугеб гӀузруги гӀайибги. Гьаниб цинги ругъунищ бугеб, гьаниб кин щиб бугеб, гьаб тӀад ретӀел мехалда лъаларго черхалда жаниб бугеб. ГӀемер бугин черхалда жаниб жо. ТӀаса бахъараб мехалъ, гьеб мехалъ лъала гъоб. Гьагъадин тӀаса бахъула Аллагьас гъоб мунагьазул пардав дудасан, дуниялда мун вахчун тараб, метер къиямас къоялъ дуца гъоб дуниялалда гӀадамазул гъоб бахчиялъул пардав дуца бахъараб мехалъ. Гьединго гьудул вукӀа, гьамагъ вукӀа, нечолеб жо бицунги, диналъул вацал. Нечолеб къагӀи бахъараб жо бахъуги сураталги. Дуре гьанихъунги гьечӀо, рехуги жакъа нилъер, гьаб, нилъер, нилъ ругел жоялъул бугеб унти буго гьагъаб. Бусурманчиясул метер вихьа, метер нучӀев данчӀвараб мехалдалъ. Мун гъос нечезе гьавулеб жо дуца гьабуге. Гъов вохизе гьавулеб жо гьаве. Валла, дуца гьадин жо гьабун рагӀана дида, Аллагьас кири гӀемер гьабеги. Дун какул бакӀ дуца мун кӀалъан вугин абуна дида. Валла, хӀалчӀахъаги ва дур. Ин абун, гъов вохизе гьавулев, гъос баркала кьезе гьавулев жо гьабехъале. Наоборот, гъов вихьана гъосаса лъутулев, нусго батӀи отмазкабиги гьарун, гьесдаги рицун букӀинчӀо жинца идин-дудинаги абун. Цояс бицана, цо кӀиго диналъ вацха, бусурбанчиха. Цоцаца цоцал толаруго рукӀун гъол. ЦоцатӀе ахӀтӀун гьадин-дудин аб харбарицун. Мекъал харбарицун. Гьанже гьасда лъан буго дов пуланав час гъол толев гьечӀолъи. Досда аскӀого вачӀун гӀинтӀиги щун гъос абизе чӀегӀер хъахӀав дов чиясда. Мунги гьадинги, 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 гьадингин абун. Цо рагӀи досги абун гьечӀо гьасда. Хъубал рагӀабиха. Вообще бигьуларе, гӀадамазда абицин бигьула рагӀаби абун руго, кӀалцӀурал рагӀаби дов чиясда, гъов жинтӀи гъоб абулев чи дов вукӀин лъараб меха. Досда аскӀоги ун. ГӀадамал ракӀарал аскӀо гӀинтӀи къун амуг мун гьалад жинца гьадинги дудинги гьавун вукӀан, мун гьадинги гьавулин. Мунги хагъов тухум-кьибилги рехсолелъул гъоб цимахъар меха. Гьеб жо абурав чи цо рагӀи данде абун гьечӀо гъос асдехун. Щай щиб гъос абилеб? Гъов мекъи вугелъул. Гьагъаб жо жиндаго, гьагъаб гущинаб жо, жиго сабаблъун эбел инсутӀиги ваккун гьагъаб гущинаб жо абизе гьагъав чи тӀамурав. Асул кӀалчӀечӀого гьав. Сабаб щиб буго асул кӀалчӀечӀого? Гъудин тӀамичӀого, дов пуланав чи аскӀого вачӀун, халкъалда цебе рагӀизги рагӀун, гьав чияс дие гьадин квегӀенги гьамугӀанас, хӀалчӀахъаго цо суин абун, дуе баркала, гъос баркала кьезе тӀамун вукӀаранани. Гьале гьагъадинаб жо лъугьуна, диналъ вацал. Гьединлъидал, на. Гъоб цӀо гьабураб жо бугунани, цӀогьор, унгого цӀогьор вукӀунаха цо. Унгого цӀогьор халкъалда лъазабизе ккола. Унгого цӀогьор, цинги гъов халкъалда лъазабизе ккола. Кив ананиги цӀогьодунго чӀоларев чи вугунани, гьав чиясда цӀунин абизе ихтияр букӀунелъер. Гъов къватӀив чӀвазавун гуро, гӀадамал, бусурбаби гъосул заралалдаса цӀунизаризе ккола гъов, абизе бегьула. Амма цо чи цо жо бикъуин абун, дур жо бикъуин абун, хех мун къватӀив чӀвазавизе бегьула. Дур бикъун мехалъ, дир бикъун гьечӀо, асул бикъун гьечӀо. Дуда дос, масала, бикъун, дуда лъараб мехалъ тавба гьабизе рес буго. Ай, бикъи гӀадатлъун лъугьарав чи вукӀунарищха? Бикъиха гӀадатлъунги билълъанхъун, гӀадамас нич, Аллагьас нечоларго, гӀадамас нечоларев чи, гъов чав чи цӀогьор вугин абелъул нилъер мунагь букӀунаро. Цинги гъолда рекъон чи чӀвали, гъолда рекъон цинги руччаби тулари, руччабазулгун чорокав чи вукӀуна цо, киххун ананиги, чороклъа тӀад вугев чи. Гъодин гьадин чи чорокав чи вуго, гьав чи дал цӀуне, нужер хъизан-лъиман абизе тӀадаб букӀуна нилъеда. Нугъоб бакӀ бихьун, заман бихьун, чи вихьун гьабулеб къагӀида букӀунаха. Гьаб нилъеца бицулеб буго гӀаммаб къагӀидаялъ, общий къагӀидаялъ бусурман чи вахчизе ккола. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Гьурайратис хадус бицараб хӀадисалда, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Гьаб цебего бицараб жо буго, гъолда релълъараб батӀоцебесеб, щив чи вугониги дуниялалда къварилъи жинца нахъе босарав бусурманчиясдасан Аллагьас ахираталъул къварилъиги гьесдасан нахъе босила метер къиямасеб къоялъ. Гьеб цо. КӀиабилеб. «ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». Щив вугониги жинца пигьалъи гьабурав захӀмалъи бугев чиясе. Ай, духъе налъи босун вачӀана цо чи, пуланав чи. Гьадинаб жо кьейин, ам кьуна дуца гъосухъе 100 000 гъурущ. Кида кьелеб? Кьелеб гьудул моцӀидасан. КӀиго моцӀидасан. Гьанже гьал кӀиго моцӀги ана, моцӀги ана, кӀиго моцӀги ана, щвана кьезе заман. Унев вуго мун гъосухъе, кье дир налъи. Гъос абула, валлагь, гьечӀо дихъ, щвел гьечӀо дихъ, бажарулеб гьечӀо гьеб кьезе. Гьанже дуца Аллагьасе гӀололъун дуда тӀадаб буго гьагъасул рес ккезегӀан балагьун чӀезе. «فنظرة إلى ميسرة». Идин абулеб Аллагьас. Гъосие рес ккезегӀан балагьун чӀезе тӀадаб буго гьав чияс. Гьанже гъоб кьолеб мех гьагъа яги тӀадаб буго дуда, яги гъос дуда абулеб буго, масала, 100 000 гъурущ кьезе кколеб батани, 90 буго дихъ, жеги 10 000 гьечӀоха дихъин абулеб буго. Гьав 10 000 дуца тӀаса босана гьагъасасан, нахъе босана. Гьеб 90 кье, гьеб 10 000 кьезе ккеларо, дица тӀаса бахъана дуйин абун. Яги щуго тӀаса бахъана. Гьале гьагъадинаб пигьалъи гьабунани гьагъав захӀмат ккарав чиясеха, Аллагьас метер къиямасеб къоялъ, дуниялалдаги гьев чиясе, ахираталдаги Аллагьас гьесие пигьалъи гьабизе бугила. Дуца пигьалъи гьабуна бусурманчиясе дуниялалда гьав къварилъиялъеха, захӀмалъиялъе. Аллагьас дуниялалдаги, дуниялалда бугеб захӀмалъиялъеги пигьалъи гьабизе буго, ахираталъе бугеб захӀмалъиялъеги пигьалъи гьабизе бугила гъосие. «ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». Бусурманчи гьев вахчанани, гьагъасул гӀайбал, заралал, къварилъиха, гъов нечолел жал, гьеб жоялдаса гьев вахчанани, «ستره الله في الدنيا والآخرة», Аллагьас мунги вахчула. Чан жо букӀун, диналъул вацал, нилъе, нилъ Аллагьас рахчизе бокьулеб? ГӀемераб жо букӀуна. Нилъерго хъизаналда лъалариги рукӀуна нилъер, нилъеца гьарулел жал. Нилъер лъималалда лъалариги рукӀуна, вацасда лъалари рукӀуна, инсуда лъалари рукӀуна, росдада лъалари рукӀуна. ГӀемер рукӀуна нилъеца гьарулел жал, гӀадамазда лъазе бокьулари. Гъол гӀадамазда лъазе бокьулеб, гӀадамазда лъазе дуе бокьичӀунани, дуца дуда лъалищинал гӀайибал гӀадамазул рахче. Аллагьас мун дуе бокьуларищинаб жо лъаялдасан, Аллагьас мун дуниялалда вахчизе вуго, ахираталда вахчизе вуго. Гьелаха дуе гарантия кьолеб буго Аллагьас. Дуниялалда дуе бокьулареб жо, дуе бокьуларищинаб жо къватӀиб загьирлъичӀого букӀинеги бокьани дуе. Ахираталда дуруги мунагьалги загьирлъичӀого рукӀине бокьанани, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, Аллагьас гарантия кьолеб буго дуе, щибин абун, дуца гьаб бусурманчиясул гӀайибал рахче. Всё. Загьир гьабуго гьагъасул жал. Ну, эб кинха букӀинеб, загьир бачӀо кинаб букӀинеб, кеб гӀортӀалъ гӀаги бицинчӀогойищ букӀинеб, махсаре хвечӀалищ бицинчӀого букӀинеб. Цинги бицунгин ам кӀиго чо гьоркьоб къотӀи букӀуна, гьанже бицунгин абуни гъо цо нилъего ракӀ гӀелъин ам бицун гъоб, гьеб мах байбихьула киналго релъан хъулагъул. Гьарус къотӀи чӀвана гъоб. Цинги гьеб мах дур бихьараб цо балъгояб жоги, цо ракӀалъ бицун ам цо пуланав час кибалиго вихьани ам дуруги бицуна, щив цадахъ вихьани ам дуруги бицуна. БицунгутӀизе ккани балъго букӀине ккола кинабго жо. Балъго те. ГӀадамазе балъго тезе бокьулеб жо балъго те. Загьирлъун гунчӀулареб жо бугонани гъоб, загьирлъизе биччазеги бегьулаха. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Аллагь кумек гьабулев вуго лагъасе, лагъ живго гӀадав диналъул вацасе кумек гьабулев вугегӀан заманаялъ. Аллагьас дуе кумек гьабизе бокьун бугищ? Диналъул вацасе кумек гьабе. Вацасе гьабе, яцалъе гьабе, вацгӀаласе гьабе, цоногӀаласе гьабе, гьуду-гьамасе гьабе. Гъоз ахӀичӀунани мунго а дуе, дуда лъалеб буго, дутӀи гъов хӀажат вукӀин. Гъос жинтӀе ахӀизегӀан чӀуге, ахӀизе нечон ватила гъов, рукӀуна, гӀемер рукӀуна. Эменцин чӀола васасда абизе, гъосда гъоб абун, гьанже кинайил гъоб абил гъосайин абун чӀола гъов жо гьабизе. Вац чӀола, гьанже кинайил гъоб абизин абун. Гьанже гъовги чӀезе рес буго, жинда абичӀели гъоб, жинда абичӀоли гӀадада щибезе гъов ун абилаха жинда абизегӀан абун. АбизегӀан чӀуге, абизегӀан чӀезе бере чияр чиясе. Ну, гӀагарлъи докьо чӀезе бигьулароха. Дуда лъалеб бугунани, дутӀи гъоб хӀажат букӀин. Яги гъос бичӀчӀулел гӀадаб цо абулеб бугунани. Гъо буго Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб ниятги гьабун, жиги цӀикӀкӀун кири щвараб буго дудаго абичӀого дуцаго гьабизе. Гьаб хӀажат букӀин лъалеб бугуна. Амма къимат гьечӀеб бакӀалдаги шаргӀалъ гьабейина жо абуларо. Гьеб буго скобкабада жаниб. Дуца гьабула лъикӀлъи, дуца гьабура лъикӀлъи, цӀа бахъидал дуда кӀатӀаз гъоз балеб буго, кьечӀо тел букӀун бугила жинди аб чединеги абун. Дуе чед кьурав чияс, дуца вакъарав чияс чед кьураб мах дов кваналъ гӀумру дуца кӀатӀаз гъоз кьабунани лъикӀ букӀин бугищ гъов? Эл жал гьаризеги бигьулароха, эдиналги рукӀуна аб дуниялда жанир. Гьабе лъикӀлъи, цинги гьабураб лъикӀлъиги лъалев, цинги гъолъул къиматги бугеб бакӀалда. Амма къиматги гьечӀеб, дуца гьабураб гъоб гӀаданлъи Аллагьас кириги хвараб, цинги къиматги хвараб, дагӀба-гаргара кколел жал гьарейина дуда шаргӀалъ абуларо. ГьабичӀого чӀараб лъикӀаб буго. Раз гьабунищ, ният бацӀцӀад гьабе. Аллагьас гӀоло гьабун абун, гьаб Аллагьас тӀамун те. Гьабун аратӀас нахъе. ГьабизегӀан ургъе, гьабунищ лъикӀаб бугеб, гьабичӀогищ лъикӀаб бугеб. Гьедин гьедал, гьедин нилъеца диналъул вацазе кумек гьабулеб бугегӀан заманалъ Аллагьас нилъееги кумек гьабулеб буго. Хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб: «ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة». Щив чи вугонаниги жинца лъай тӀалаб гьабиялъул нух ккурав чи, гӀелму тӀалаб гьабиялъул нух ккурав, вагӀза-насихӀаталде вачӀарав, мажлисалде вачӀарав, мутагӀиллъи гьабурав, мадрасалде вачӀарав, кинасехъ батананиги, гьеб нух жинца ккурав чи, ай гьеб нух жив къватӀив вахъарав, гьев чи вугила, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гьев чи вугила, Аллагьас гьесие алжаналде уни нух пигьа гьабурав чи вугила гьев. Ай, гьагъадин гьагъаб Аллагьасул нухалда, Аллагьасул гӀелму, Аллагьасул шаргӀ лъазабизе къватӀив вахъарав чи вугунани, гьев чиясе Аллагьас алжаналде уни нух пигьа гьабизе бугила. Вас лъикӀаб нухалда хьвадулев гьечӀин абун бицун нилъеца. РукӀун гӀемер умумуз букӀун гӀард, василас иман-адаб гьечӀев вугила. Кив гъав унев? Клубалде унев. Клубалде виччаги хо, ой, мажгиталде витӀе, гьеб пигьалъула гъосие гъоб. Мажгиталде витӀе, мадрасабаде витӀе, мажлисал ругищинаб бакӀалде витӀе, гӀалимзабазго гьудул-гьалмагъ гьабизе гъо тӀаме, тӀокӀаб жо къваригӀунаро. Гьеле гьеб цохӀо гьагъаве ин, гьеб жо буго Аллагьас гъосие хаду-хадуккун лъикӀабщинаб гӀамал, ай алжаналде ун нух пигьа гьабин абулеб магӀна щиб бугеб? Алжаналде унеб, алжаналде вачунеб, алжаналде тӀаде-тӀадегӀан даражаби рукӀунел гӀадаб гӀамал, лъикӀаб гӀамал гьабизе Аллагьас гъосие тавфикъ кьезе бугила, гъоб пигьаги гъосие гъоб гьабизеги бугила. ЛъикӀлъи гьабизе гӀезегӀан захӀмат гьаб жо буго, диналъул вацал. Бокьа-бокьараб щай лъикӀлъи гьабизе кӀоларо. КӀолеб аншаха как базе захӀмат гьаб жо буго, как бай. Какичур захӀмат гьаб жо бугищ? Дуре ЧӀикӀал хӀорилги, дуре мориялдеги, анин дурего ун, цинги санаториябаде ун, гьадара жан, гьадаб лъадалъ жан сагӀат рала гӀадамаца сахлъизин абун. ГӀемер бакӀалд уна, киралиго уна дару гьабизин абун. Гьудуб гӀаскӀу бугеб лъадал туалеталда армах, туалеталда гӀаскӀу бугеб какичур, гъоб карантал жаниса какичуре захӀмат гьаб жо бугеб. Щайха чуруларо каки? Какичурун хадусан цо минут, кӀиго минутал жаниб ункъо ракагӀат базе. Гьеб захӀмат гьаб жо бугеб. Дуй захӀматаб гьечӀо гьеб. Амма дов мунафикъасе захӀматаб буго доб. Дов пасикъасе захӀматаб буго. Цинги Аллагьас Къуръаналда щибин абулеб бугеб? Аллагьас бичӀчӀизабулеб буго, как балел чагӀи, дов мунафикъзабиха. «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Гьав кӀухӀаллъун холаго. Гьанже гъоб тӀад, Аллагьас гъоб как тӀад гьабун букӀинчӀанани, Базецин бокьуларилха гӀадамал гӀадинан рахъунила гъол мунафикъзаби, гъозул хӀакъалъулъ абулеб буго. وإذا قاموا إلى الصلاة, как баз рахъун меха, قاموا, гьел рахъуна кин? كسالى, кӀухӀалго, кӀухӀаллъун холаго. Вахъа, дир вас, как базин абула, гьабсагӀ вахъин абула. Гьанжеги ячӀун эбел вахъин абула, гьабсагӀ вахъин абула. Гьанжеги гьаб заман ин бу кватӀуна, гьабсагӀ вахъин абула. Холеб хӀисаб тӀамун мугӀун гьаб рогьотӀа тӀад вахъинавулеб мехалдалъ. Нилъгоги рукӀун гьагъадин, щайха нилъ рахъунарел? Щайкъадиг ахӀал бугелъул кинабго жо хантӀ тӀаде рахъунарел? ГьечӀо нилъ, кӀухӀаллъулел руго нилъ. Цинги гьеб кӀухӀаллъи буго шайтӀаналдаса жо. КӀухӀаллъи буго мунафикъзабазул гӀамаладасан буго, дузул гӀамалал руго, дол руго. Цинги хадуб гъозул хӀакъалъ Аллагьас абулеб буго: «ولا يذكرون الله إلا قليلا». Ва мунафикъзабаца Аллагь рехсолила гъоз, амма дагь гурони рехсоларила. Нилъ жакъа бусурбабазул гӀамал, хӀакъикъиял унго-унго бусурбабазул гӀамал кодоб бугев чийищ кколел ругел нилъ, яги мунафикъзабазул гӀамалалъул цо часть нилъехъ бугелищ кколел ругел? Балагье. Дуца Аллагь кинан Аллагь рехсолев вугев? ГӀемерищ рехсолев вугев? Яги дагьищ рехсолев вугев? ГӀемер рехсолев ватан, гьеб муъминзабазул сифат буго гьеб. اذكروا الله ذكرا كثيرا. Цинги, والذاكرين الله كثيرا. ГӀемер Аллагь рехсолин абулеб буго. ГӀемер Аллагь рехсейин абун буго. Бихьиналги гӀемер Аллагь рехсолеб. والذاكرات. Руччабиги гӀемер Аллагь рехсолеб. Гьеб буго муъминзабазул буго сифат буго гьеб. Амма капурзабазул сифат щибин Аллагьас абулеб бугеб? Дагь гурони рехсолеб гьечӀилаха Аллагь. Аллагь рехсолеб гъоз, ну, дагь гурони рехсоларин абу. Гьедин гьедал, нилъеца Аллагь дагь рехсолев ватани, значит, мунафикъзабазул сифат буго нилъер чорхолъ. Аллагьас гьелдаса нилъ цӀунаги. КӀванагӀан цо дагьаб Аллагь рехсезе ккола. БатӀа гӀадамаца рехсезе кколаро Аллагь. Аллагь рехсей рекӀелъги букӀуна. РекӀелъ Аллагь рехсей букӀуна. Аллагь рехсей букӀуна, пикруялъулги букӀуна. Аллагь рехсей ккола дуца чӀун хӀажат тӀубай, как бай, кӀал кквей, вагӀза-насихӀат гьабе. ГӀемераб жо букӀуна Аллагь рехсей. Ну, ният гьабизе кколаха, Аллагь рехсеялъул нияталда гьабунани, Аллагь рехсей кколаго. ГьабичӀунани гӀадат хӀисабалда ккелаха. Хадуги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб: «وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله». ГӀадамал, къавмуха, данделъичӀила Аллагьасул рокъор, يتلون كتاب الله, жодоца Аллагьасул Къуръанги цӀалулел. Гьеб Къуръанги цӀализе. Гьединго, «ويتدارسونه بينهم», жодода гьоркьоб гьеб Къуръанги цоцазда гъобги малъизе, гьелъул гӀелмуги тӀалаб гьабизе. Гьеб мурадалъ гӀоло гӀадамал данде ракӀаричӀила, щиб гьабун гурунани, ункъо жо Аллагьас гьезе кьун гурунани. ТӀоцебесеб щиб гьабулеб буго Аллагьас гъузе? «إلا نزلت عليهم السكينة», ракӀ гӀодоб биччай букӀиниле гьезие. Спокойствие, гӀурусалъ абулеб. Гьеб лъугьунила гьезул рекӀелъ. КӀиабилеб. «وغشيتهم الرحمة», рахӀматалда жаниб тӀерхьине ругила. Аллагьасул рахӀмат магӀна щиб бугеб? Аллагь гурхӀи. Ай, щибниги гъузее гьагъаб гьалаб Къуръанги цӀалун, Къуръанги малъулеб гьеб балда гьоркьоб гьагъазе зарал бугеб жо гьагъаз тӀад Аллагьас биччазе гьечӀо. Гьагъазе зарал бугеб жо Аллагьас гьагъазе тӀад биччазе гьечӀо. ГӀасу бугеб мадугьалас биччаниги, гьагъа бакӀалда биччазе гьечӀо. Щай? Щайгурелъул, гъоб Къуръан цӀалиялъул мурадалда данделъизе гъо ракӀарун ругел. РахӀмат гьазда гьанги тӀерхьине ругила. Просто рахӀмат гуро гъуцӀе биччалев Аллагьас. РахӀматалда жани гъорлъ жани рукӀине руго гъов. Лъадада жан тӀерхьун унахъ гъов щухӀун вихьуларо гъов. Цо чиясе тӀираби щола лъадал, бичлугъ щугверде. Ну цо чи уна лъадада жани тӀерхьун ун гъов. Гьагъад рахӀматалда жани рукӀине руго гьагъал. Кидаго Аллагьас гурхӀелалда гъорлъ рукӀине гьагъал гӀадамал. КӀиябго. Лъабабилеб, «وحفتهم الملائكة». Малаикзабазги сверун ккун рукӀине ругел гьагъал. Гьагъаб мажлис, гьагъаб цӀалулеб бакӀ, гьагъаб мадраса, гьагъаб класс, гьадин сверун ккун рукӀине малаикзабаца. Сундалъун сверун кколел гъол? Гьагъазе зарал бугебщинаб жоялъ гъол охранник гӀадин рукӀине руго гъол. Аллагьас цӀунизе руго, гьагъалъухъ гӀелеккун, гьагъал рохун, гьагъаз гьабулеб жо гӀелеккизе бокьун. Цо асхӀаб вукӀуна къаси тӀадеги вахъун, Суратул Кагьф цӀалулев вукӀуна гъос. ГӀаскӀу вукӀун гьитӀинав вас азбаралда. ГӀаскӀу ва гьитӀинав вас вукӀуна сукъижун, чуги букӀуна бухьун дубехун. Цинги гьас Къуръан цӀализе, какилъ Къуръан цӀализе байбихьараб мехалдалъ, байбихьула гьаб чоца, цинги, хӀихӀидизе, эхе-хеде кӀанцӀа дубе гьанихун теркӀезе байбихьула. Ва гьасда гьебмехалъ хехамун Къуръан цӀали тола. Доб чу чӀола берцинго. РагӀун цӀализе байбихьула ас, байбихьула цо цагъабго жо гьабизе. Гьанже ав хӀинкъула доб чу нагагь гьавасасдаги бачӀун гьавас чӀинтӀун гъовас чӀваларо. Гьанже рогьот как базе дубе мажгиталда арав чияс авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бицуна гьади-гьадинаб жо кканила жиндир къасин абун. Асда лъаларо щай гъов чу гъодинасан бугебали, гъолъе щиб ккарабали гъосда лъаларо. Аварагас абула гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб жо бугила дуца цӀалулеб Къуръаналъухъ гӀенеккизе рачӀала малаикзаби рачӀин, чувствовать гьабун гъов чода, гьебмаха дудин рахӀат гьечӀого лъугьайна доб. Гьас цӀалулеб Къуръаналъухъ гӀенеккизе малаикзаби рачӀараб мехалдалъ, гьебмаха лъугьана гъов чу гъодинал кӀанцӀезе. Гъос Къуръан цӀали тараб меха, гъол ана. ЦӀалана, рачӀана. Гьеледин малаикзабаца сверун лъугьинзе бугила гьагъаб бакӀ. Ахиралдаги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «وذكرهم الله فيمن عنده». Гьагъав вугищинав гӀадамал, гьагъ мажлисалъ вугищинав чи Аллагьас рехсезе руго, цӀар-цӀар ккун, лъида цебе? Лъура зодоруги малаикзабада. Аллагь чӀухӀизе вуго, гьагъаб цӀалулеб мажлисалда вугищинав чиясдалъун, малаикзабаца гъоз аб, гьале дир лагъ, гъозда цебецин гъов цӀалулев лагъасул къимат борхизабизе буго Аллагьас. Гьале дир гьав лагъас Къуръан цӀалулеб буго. Гьале дир гьав лагъас дун рехсолев вуго. Гьагъадинан дуза цебе гьедин рехсей гьабизе бугила. Гьанже хадубги ахиралда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه». Гьанже гьаб гущина бицун буго, гьаб кинабго жо лъикӀлъиги бицун буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьеб лъикӀлъиги гьабичӀого, жакъа гьабила, иншааллагь, метер гьабила, иншааллагь, цеса гьабила, иншааллагь, вал цо рамазан моцӀ бачӀараб меха гьабила, хӀежал тӀеараб меха гьабила. Идин букӀун гӀемер чиясул папирос тилин абула, гьекъей жо тилин абула, ясал чиясулгун суязал тилин абула, гьадин, иншааллагь, гьагъадин вукӀуна гъов. Гьагъаб хӀисабалда гъов чи хвана. Нахъе-нахъе гӀамалги бахъун, щибниги гӀамалги гьабичӀого, метер къиямас къоялъ вачӀараб мехалдалъ, гъусул тухум кьибилалъ гъусе щибгӀаги пайда гьабизе гьечӀо. Дун къурайшияв вугин, дун гьашимияв вугин, дир эмен шайих вугин, дун лъилаго устарасул вас вугин, дун лъилаго гӀалимчиясул вас вугин, дузул мадугьал вугин, дусе хъулухъ гьабулев дов охранник вугин абун, гьеб жоялъ гӀамалги гьабичӀого арав чияс доб гӀамал гьабулеб тӀаде-тӀадегӀан макъамал гьесие щоларила. Макъамал щвезе ккананани, гьагъа макъамалъул гӀадамаца гьабураб гӀадан гӀамал гьабизе ккола гъос. Гьедин абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассалам: «ومن بطأ به عمله», жинца гӀамал гьаби нахъе бахъарав, «لم يسرع به نسبه». Гъов цеве ккезавизе гьечӀила гъусул тухум кьибилалъ. Дун гьадинав чияс вас, гьадинав кинав вуго чи, дун гьав вуго директор, дун вуго имам, гьал цӀараца гъусе щихӀинги гьабизе гьечӀо. Аварагас амма гӀалайгьиссалату вассаламас гьалаб хӀадисалъе баян кьолаго цогидаб хӀадисалъ: «Йо, Сафият, дир ункъгӀал эбел, اشتري نفسك من الله, дуца дурго нафс хвасар гьабе, бичун босе Аллагьасдасан. Жакъа гьаниб дуниялалдаго дуе жужахӀалде ккечӀого йикӀине мун, бичун босе дурго нафс. يا فاطمة بنت محمد, йо, дир яс, МухӀаммадил яс», жиндирго ясалъ хитӀаб гьабулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. «اشتري نفسك من الله, дуца жакъа гьаб дуниялалда йикӀадго, дуца бичун босе дурго нафс жужахӀалде мун ккеялдасан, хвасар гьабе дурго нафс. فإني لا أغني عنك من الله شيئا». Метер къиямас къоялъ жинда щибниги жо гьабизе кӀоларо дуе. Щиялда амма гьагъадин. Гъоб цохӀо гъузе гъоб абун гъоб кинабго гӀамаб хӀадис буго. Гъолъул магӀна буго, валлагь, дир гӀагарав чи вугин абун, кӀудиявги чӀананани, жиндир эмен вугин ясги чӀун, щибниги гӀамалги гьабичӀого, цохӀо гьагъаб гӀагарлъиялъ гъулъе щибниги жо гьабуларила. Ай, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, нужеца гӀамал гьабе кӀварас кӀвараб жо. Жинди мугъги чӀван нуж чӀуге. Нужеца нужего гӀамал гьабе. Гъоб гьагъадинаб бугонаниги, нагагь гӀамал гьабичӀого чӀарав, мунагьалде ккарав, хӀатта кӀудияб мунагьал гьарурав чиясегицин авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул кӀудияб шафагӀат букӀуна. ШафагӀатги букӀуна, кумекги букӀуна, гьесул баракатги букӀуна. Цинги гьединлъидал гьеб жо буго батӀидаб цо жо. Амма гъоб букӀунинаг, амма щибниги жо гьабичӀого чӀей буго батӀидаб жо. Идинилъ чӀезе бегьуларо. Гьеб жо нилъер адаб гьечӀолъи буго. Аллагьасда цебеги адаб гьечӀолъи буго. Аварагасда цебеги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, адаб гьечӀелъул буго гъол лъикӀалщинал гӀадамазда цебеги. Аллагьас нилъее гӀелмуги кьеги, мунфагӀатаб гӀелмуги кьеги, гьелда рекъараб гӀамалги кьеги. Аллагьас гьав авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьаб бицараб хӀадисалда рекъон гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер гӀумруялда, лъималда, боцӀуда, гӀагарлъиялда, нилъер Дагъистаналда баракат лъеги. Аллагьас гьаб дуниялалъул балагь-къварилъиялдасан, жакъасеб къоялъул ургъиялдасан, бусурбабазда гьоркьоб бугеб гьеб ургъиялдасан Аллагьас гьеб ургъел тӀасаги босаги. Аллагьас бусурбаби, цинги бусурбабазего тайги Аллагьас. Аллагьас гӀадамазе пайдаялъе, бусурбабазе пайдаялъе Аллагьас бусурбаби тайги. Аллагьас цинги щивав чи жиндир эбел-инсул рокъов Аллагьас сах-саламат къватӀир руги, Аллагьас рокъов тӀаде руссинеги гьареги. Аллагьас хваразул мунагьалги чуреги. Аллагьас нилъер Дагъистанги тӀолаго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул умматго Аллагьас кинабниги квешлъиялдасан цӀунаги. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.